Ullumi tallimanngornermi decembarip 12-anni Oqalliffik aallartipparput pulaartoqarluta, tusarnaarluarniarisi. Tassa ukioq aallartimmalli maani KNR Radiomi misigileraangatta USA-mi nunatsinnilu, USA-p nunattalu akornanni pissutsit nalilersortilaartariaqarlugit taamaaliortarpugut, ullumilu misigisimavugut aamma taamaalioqqilaartariaqarluta. Tassami qulequtarput pingaarneq tassaavoq ullumi massakkut killiffitsinni nunatta USA-llu akornanni pissutsit qanoq nalilersorsinnaavagut. Pulaartoqarpunga Sofia Geisler, illit aamma siornatigut nalilersuisutut pulaartigisarnikuugatsigit. Politikeriusimasutut kisianni aamma sulinerup tungaatigut annertuumik misilittagartuutut. Ilaatigummi aamma tusagassiuinermik tusagassiortuugavit tamannalu aamma misilittagaqarfigalugu. Aammali aqutsinermik misilittagaqarlutik. Taavalu nunanut allanut tunngasutigut aamma suliaqartarlutit. Tamassa. Qujan. Aamma pulaartigaakka Paaviaaraq Heilmann, Lars Emil Johansenilu aamma ilissi tamassa. Paaviaaraq, illit aamma siornatigut politikkikkut sulisutut arlaatigut nalunngilatsigit. Kisianni aamma suliffeqarfissuarni attuumassuteqartartutut aammali siulersuisuni sulinermik aamma misilittagaqartutut nalunatit. Naammappa taamatut? Ilaa, naammaqaaq. Ima, ilisaritissagukkit. Lars Emil, aammami illit nalunngeqaatsigit. Tassami naalakkersuinerup politikkip iluani aamma misilittagartuutut taaneqarsinnaavutit. Paaviaaqqat tulliit aamma uku ilatik eqqarsaatigalugit aamma misilittakkatit annertoorujussuupput sulisoqarnikkut. Kisianni aamma nunatta avataanut qiviarneq aamma eqqarsaatigalugu tamakku aamma misilittagaqarfigalugit. Tamassa aamma illit tikilluarit. Kissasseqqaalaassuugut, taanna neriorsuutiginikuuara, tassami ippassaq suleqatima aperimmanga assorujussuaq eqqarsariarpunga. Ima aperigami: Illit USA-p nunattalu akornanni pissutsit qanoq ingerlariaqqissangatippigit? Qanoq kinguneqassangatippigit? Assorujorujussuaq eqqarsariaammerpunga oqarlunga asuki, naluara. Tassalimi sammiviit amerlangaarmata taavalu ukioq manna aallartittoq kisianni aamma ukiuni kingullerni nunarput nunarsuarmioqataasutut isigissagutsigu ersarineqangaarmat imaluunniit inissisimavipput immikkuullarinngaarmat akiinnarpara naluara, takorlooruminaappoq. Immaqa Sofiami aallarteriarutta apeqqut taanna qanormita ingerlariaqqittoqassava, taama apeqqutigigukku illit sumi inissisimasarpit? Neriuppunga naalagaaffiit nunat namminersortut akornanni ulloq manna tikillugu aaqqissuussinerit imminnut ataqqinninneq aallaavigalugu pissusilersortarneq ingerlaannassuusoq soorunalimi taanna neriuutigivara. Aamma upperivara nukeqarmat tassunga tunngasumik aamma isumaliortunik tassalu killeqarfiit ataqqillugit taamatut nunarsuarmi nunat akunnerminni ingerlatsinerat taanna aallaavigalugu soorunalimi ingerlaneq ingerlassasoq. Apeqqut taanna Paaviaaraq illit qanoq eqqarsaatersuutigisarpiuk? Tassa nunarsuarmi siuttut marluk massakkut qitiusorujussuupput. Isumaga malillugu Trumpi naluarpoq qanoq iliussanersoq. Immaqa nalunnginnerulaarparput Putin qanoq iliussanersoq. Taamaammat nunatsinni politikkikkut isummerniarnermi siuttutta isigisorujussuussagaat Trumpip qanoq iliusai tunngavigalugu qanoq iliortarnissaq. Taamatut oqarpunga pissutigalugu nalussagamikku massakkut qanoq iliussanerlutik. Pisut takkukkaangat Trumpi sassaraangat oqaaseqaraangallu massakkut nunarsuarmi sumi tamani isummersornialertarput aatsaat. Taamaattumik tassa ersarippoq tassani Trumpi qanoq eqqarsarnersoq nalunartorujussuuvoq. Taamaammat pisut oqariartuutigineqartugut USA-minngaanniit, præsidentiminngaanniit, tunngavigalugu massakkut oqaaseqartarneq atuuttorujussuuvoq. Nalunngilarput Putinip qanoq eqqarsartoq tassa Sovjetunioneqarallarmat nunat ilaasut Sovjetunionimut, taakkua katitinniaraat taanna nalunngilarput. Lars Emil, sammisarput eqqarsaatigalugu qanormitaava ingerlariaqqittoqassava? Tassuuna taama nalornarpoq massakkut ila nalunartumik ingerlariaaseqartoqarami. Kisianni tassa ilumoorpoq ukua oqartut siulliit naalagaaffissuit akunnerminni pissusaat apeqqutaasorujussuuvoq. Naalagaaffissuit USA, taavalu Ruslandi, Kina, Europalu. Tassa taakku akornanni suleqatigiinneq qanoq ingerlassanersoq, tassunga ilanngullugu naalagaaffiit killiit akornanni suleqatigiit soorlu NATO iluani ataqatigiinneq imminut peqatigiinneq iligiinneq ingerlaqqissanersoq aamma taanna pissanganartortarpoq. Kisianni tassa USA eqqarsaatigalugu isumaqarpunga USA aallartitaa qanittukkut nunatsinneeqqammersoq, Danmarkimi ambassadørinngoqqammersoq, nunatsinniit nalunaarutaa pisortatigoortumik USA nalunaarutigertaa aamma præsident Trumpip. Tassaavoq Kalaallit Nunaat ataqqinninneq aamma Kalaallit Nunaanni suleqateqarusunneq. Kisianni assut soqutiginnittut assorsuaq. Kalaallit Nunaat tassami aamma tupinnanngitsumik nunatta geopolitiskimik inissisimanera eqqarsaatigigaanni tupinnanngilluinnarpoq nunatta taamarsuaq soqutigineqarnera. Pissaanermik angisoorujussuarmik peqarfiugami nunatta inissisimanera, ila geopolitiskimik inissisimanera, Qalasersuup Avannarliup eqqaani pissaaneq pingaartorujussuugami nunat assigiinngitsut pissaaneqarniunnerannut. Taamaattumik pissanganarpoq kisianni aamma imatut toqqissimananngitsorujussuartut nalilinngilara. Taanna uterfigeqqilaarumaarparput, tikitassattami taanna aamma ilagivaat. Tassaniinnitsinni aamma una nammineq aamma tikeriarassiuk ila nunat pissaanilissuit. Taamatut oqarniartalernikuuvugut ukiuni kingullerni arlariit taamatut inissisimasutut ittarmata. Amerika, Rusland, Kina. Siornatigut nunat pissaanilissuaq immaqa taanna ataasiusutut takorloornerusarlugu. Taavalu taakku nunat eqqaasatta siuttui, siuttorsui, immaqa taama oqarsinnaagutta. Aamma eqqarsariaaseqarpasipput immaqa uagut qanoruna assigiinngisitaartunik. Tamanna peqqutaasinnaava qanoq alloriaqqinnissap nalunarneranik eqqarsaatersuuteqarnermi. Sofia. Siusinnerusukkut tamaani aamma eqqartukkatsinnut ilaavoq pisut sukkatseruttorfianni siunertaq sunaanersoq takusarput. Allanngorpallaarsoringilara tassalu kissaatigineqartoq, angorusunneqartoq tassaasoq nunat taakkua pingaartumik pingasuusut sapinngisamik ajornannginnerpaamik alleqqinnissaat oqartussaaffiisalu annertunerulernissaat taakkunannga aqutsisuusut kissaatigigaat nunat mikinerit eqqarsaatigalugit taakkualuunniit ilanngutissagaluarunik, tassanilu takusinnaasorivara sillimaniarnermut illersornissamullu tunngasut apeqqutit tunngavilersuutigineqartartut. Taakkua kissaatigimmassuk nunatut anginerulernissartik soorlu Ruslandip Ukrainemut tunngatillugu iliuuserisaa taavalu aamma nunatta USA-p ataanut inissinneqarnissaanik kissaateqarnermi aallaqqaammulli oqaatigineqartartoq sillimaniarneq illersornissarlu eqqarsaatigalugit aqqutissatuaasoq taanna allaat oqaatigineqarluni. Taavalu aamma Issittumi oqartussaarusunnerup taakkunannga unammissutigineqarnerata annertusiartuinnarnerat takusinnaagipput. Takusinnaasorivara aamma takusinnaavarput sunniutilerujussuusoq, sapinngisamik ajornanngippat nunat taakku pineqartut nunatut anginerujussuanngornissartik siunertarigaat. Isumaqataavisi, Pavia? USA-p soqutiginninnerani nunatsinnut pissutsit arlaqalaarput, immaqa pingasulluunniit marlusulluunniit taaneqarsinnaapput. Siullermik geopolitiskimik Lars Emil taasaatut inissisimanerput Taanna USA isigivaa. Taassuma saniatigut aatsitassat qaqutigoortut aammalu aatsitassat nalinginnaasut nunarsuatsinni pisariaqartinneqartut aamma sakkutooqarnermut tunngatillugu. Taakkua pisuusorujussuupput qularnanngitsumik USA-p nunatsinni soqutiginninneranut. Aamma USA-p taamatut soqutiginninneranut pissutaasut qularinngilluinnarpara massakkut præsidentiusup nunatsinnut umigaqarnera pissutaasoq akiitsorpassuaraami USA. Taakkulu matorusukkaluarpai imaluunniit ilanngarterusukkaluarpai tupinnaanertumik akiitsut amerlasuut akiitsoriamikkit. Taakku pissutsit pingasut pissutaagunarput soqutiginninneranut nunatsinni. Lars Emil, aatsaannguaq oqarputit qanoruna, qanormaanna, sunamaanna oqaaseq atorit? Tassa ilaanni annilaarnartumik tusariataartarpugut ila. Imatut ippoq. Kisianni isumaqarpunga aamma pingaartorujussuusoq uagut nammineq suniarnerluta eqqarsaatiginerussagipput. Maannakkut naalaartorujussuuvoq tupinnanngitsumik qanormita allat piniarpaatigut. Ja, peqqutaasorujussuaq aamma uagut qanoq iniorniarnersugut. Ila soorlu suleqatikkuminarnersugut. Geopolitiskimik nunatta inissisimanera tassa internationalimik politikkikkut ingerlasoq pissaanermut tigummiaqarnermut nunarput pingaartorujussuarmik inisseqqaarpoq. Taannalu atorluarsinnaavarput. Namminiussorput atorluarutsigu. Utaqqiinnarnata imaluunniit naalagaaffeqatigiinnerup mitaasap iluani qimaaffissarsiuinnarata. Ila isumaqarpunga pingaartuusoq aalajangiussimassallugu massakkut toqqissimananngitsumik inissimasoqaraluartillugu nunatta siunertaa sunaanersoq. Nunatta siunertaa tassaavoq namminersulivinnissaq, partiit tamarluinnangajammat Inatsisartuniit taanna isumaqatigiissutigaat. Taamatut oqartarput. Kisianni iliuuseqartariaqalerpugut, ila isumaqarpunga iliuuseqarsinnaasugut, nunarput naalagaaffinngorniartutut pissusilersorluni, naalagaaffinngoruni suleqatigiinnut sorlerneq atanissaminut eqqarsarnissani, soorunami piffissanngorpoq. Ila isumaqarpunga soorlu USA-mi suleqateqarsinnaaneq ammaffigineqartariaqartoq. Ilaatigut aatsitassatigut USA soqutigivaa, ilaatigut sakkutooqarnikkut inissisimanerput soqutigivaa, suleqatigiinnissamut isumaqatigiinniarnissamut ammasuuneq. Saassunneqarnissamut ernumanermik millitsisinnaavoq. Aamma illuatungaatigut soorlu ila kimmut USA suleqatigissagutsigu aamma taava kangimut Europa. EU ilaasortaaffiginikuusarput ilaasortanngorfinngeqqinngikkaluarlugu immaqa nutaamik isumaqatigiissuteqarfigisinnaavarput tassunga ilanngullugu sillimaniarnermut tunngasut aamma EU nunatsinni aamma akisussaaqataaffigissagai. Aamma isumaqarpunga pingaartorujussuusoq soorlu Canada sanilerput, qanittuarannguamik sanilerput, allaat naggueqatitsinnik ilaatigut inulik. Tupinnaanertumik maannamut politikkikkut aamma ingerlatsisarsimasut uagut annikitsuararsuarmik suleqatigaarput. Taamaallaat ICC annertunerusumik aqqutigalugu Canadamut attaveqarpugut. Isumaqarpunga naalagaaffik sanilerput issittortalik, issittumiittortalik, aalisarnermik annertuumik ingerlatsisoq nunaqarfinni mikisunnguanik ineriartortitsinermi aamma misilittagalik aatsitassarsiorfiusoq. Kalaallit Nunatsinnut suleqatigissallugu soqutiginartorujussuuvoq. Ila inuppassuit USA-mi inuit immaqa 350 millioner missaanni najugaqarput. Canadami 40 millioner missaanni sinneqalaanngikkunik. Tassuma 400 millioner missaanni inullit suleqatigisinnaavagut kimmut isigutta USA Canadalu aftaleqarfigigutsigit. Taava Europa, EU-mi innuttaasut massakkut 400 millioner sinnillit, 450 millioner missaanni. Taamatut isumaqatigiissuteqarsinnaavagut nunatta pissaanermik tigummiaqartunut soqutiginartumik inissisimanera atorlugu, atorluarlugu. Taava isumaqarpunga isumannaannerusumik kimmut kangimullu isumaqatigiissuteqarsinnaasugut. Tassami, ja, naalakkersuinerup iluani USA-mik suleqateqarusunneq timitarsisutut ikkunarparput sapaatip akunnerata uuma aallartinnerani ataasinngormat marlunngormallu naalakkersuisut tassa Amerikkarmiunit qallunaallu aallartitaannik naapeqateqarput, tassani peqataasut ilagivaat Amerikamiut Danmarkimi aallartitaat Ken Howery, taanna tassa oktoberip qaammataani ambassadøritut atuuffeqalersoq. Taanna naapeqatigiinneq tusagassiuutitigut Naalakkersuisut tungaanninngaanniit tusagassiuutitigut nalunaarut malissagaanni tassa taanna ataatsimiititaliami Joint Committeemi naapinnertut taaneqarpoq. Taannalu ataatsimiititaliaq taamani Igaliku pillugu isumaqatigiissumik tunngatillugu pilersinneqarpoq. Tassanilu naapinnertut taaneqarpoq. Kisianni nalunngisarput tassaavoq pissutsit ilaat aamma allaammata ullumi ukiut 20 matuma siorna pissutsit eqqarsaatigalugit allamik inissisimasutut immaqa oqarsinnaagatta. Naapeqatigiinnermut tassunga tunngatillugu Naalakkersuisut tungaanninngaanniit nalunaarut ima nipeqarpoq: Ataqqeqatigiilluni soqutigisat ataatsimoorussat suleqatigiissutigineqassasut. Kiisalu siunissaq eqqarsaatigalugu taamatut suleqatigiinnerup ingerlateqqinnissaa isumaqatigiissutigineqarpoq. Tassa taanna ersarissupilussuuvoq. Ilanngullugu taalaarusutara unaavoq sapaatiummat kingusingaatsiartukkut tusagassiorfiit qaaqqusaapput aqaguani ataasinngormat ullaakkut qulingiluanut doorsteppimik taallugu tusagassiortut katersortinneqassasut. Tassa doorsteppimi oqartoqaraangat imatut paasisarparput tusagassiorfittut, ila tusagassiortut katersortitsinerit piareersarluakkat taakkuusarput soorlu Siumungaaq nalunaarutigineqartartut. Kisianni una doorsteppimi oqaraangami tassa qanoruna imaaliallannerinnarmi arlaannik suliartornerup aqqutaani oqaaseqapallanneq. Kisianni tassani uanga maluginiagara tassaavoq piumasarineqarsimammat tusagassiortut tassani apeqquteqassanngitsut. Taannaana aamma ilanngullugu eqqaalaarusullugu. Una naapinneq, naapeqatigiinneq, ilissi qanoq nalilersinnaavisiuk? Sunaana, Lars Emil? Uanga isumaqarpunga pingaaruteqartoq maluginiassallugu USA pisortatigoortumik aallartitaata suleqatigiinnikusussutsimik aammalu kinaassutsitsineq aamma ataqqinnittumik nipeqarnera. Ila assigiinngilaartumik aalassassutaavoq USA illersornissami ministeria Trump massakkut sorsunnermi ministerimiittut taasagaa Peter Hitkin qanittukkut oqaaseqarluni oqarami nunarsuup avannaata Killiup avannarliup immikkoortortaa tamakkerlugu USA sakkutooqarnikkut akisussaaffigisariaqaraa. Tassani nunarpitaavoq, tassa vestlig halvkugle, nordlig halvkugle. Taanna ila pisortatigoortumik tusakkuuvoq maannamut, ila præsidentip oqaaseqartarnermini qangarsuarli nunarput taavaa. Massakkut præsidentip aallartitaata nutaap suleqatigiinnissaq taavaa. Isumaqarpunga taakku toqqissisimanartutut uanga paasivakka, imatut toqqissimanaqqissaartutut oqaatigineqarsinnaakkaluarluni tusarluarnarpoq ullumikkut USA Danmarkimi aallartitaata taamatut oqaaseqarnera. Isumaqarpunga taanna najoqqutaralugu pingaartorujussuuvoq nunatta naalagaaffinngornissami siunertaqartutut pissusilersulernissaa aamma politikkikkut oqaluuseriinnarnagu, kisianni naalagaaffinngoriartuaartutut inissikkiartornissarput aamma nunanut allanut isumaqatiginninniartarnitsinni. Suli ullulersinnaanngikkaluarparput qaqugu, kisianni nuna naalagaaffinngoriartortoq annertunerusumik periarfissaqarpoq nunasiaasimasutut imminut isigisaminngaanniit. Tassunga killitsilaarpakkit, apeqqut una qimappallaarusunnagu, naapeqatigiinneq una toqqissisimanarpa, Sofia? Ukiup aallartinnerani pisorpassuit kinguneranni eqqaamavara akerliussutsimik takutitsineq aammalu tikeraartoqartussaagaluarnera allanngortinneqartoq, tikeraartussaagaluit taakku nunanut allanut ministeriata nulia kissaatigineqanngimmat tamaanga tikeraarnissaa. Taamaattumik aallaqqaataaniilli Kalaallit Nunaannut tunngatillugu attaveqarnermi, attaveqarniarnermilu pitsaavallaanngitsumik inissittoqartarnera taakku isaanni isigalugu, immaqa aallaaviusimanerpa atorfissaqartimmassuk USA-minngaanniit nipimik pitsaakannersumik nipilimmik saqqummertoqarnissaa. Taamatut nalilerniarpara taamaattumillu Danmarkimut aallartitaata tamaanga tikeraartup taanna aqqutigalugu tikeraarneq ajunngitsumik pitsaasumik kiinnernermik takutitsinissaq USA-p atorfissaqartikkaa qularutiginngilara. Taamaattumillu aamma taanna tikeraartoq eqqarsaatigalugu avammut nalunaaruteqarnissaq aamma kusanartuunissaa atorfissaqartikkaat qularnanngilaq, nunatsinnut samminiarnerminni nipi pitsaavallaanngitsoq illuatungeriinni siornatigut ungasissorsuunngitsut tikillugu ilaa saqqummertartut tusarliuttartut eqqarsaatigalugu. Taamaammat isumaqarpunga uanga takusinnaasanni tassaasoriga nipi pitsaasoq atorfissaqartinneqartoq, USA-p tungaaninngaanniit angorusunneqarsimasinnaasoq. Kisianni aamma immaqa allatut ajornaqaaq arlaat suleqateqartariaqarnermik isuma tikissagutsigu. Naapeqatigiittariaqarsimassappummi. Aap, tassami soorunalimi USA taannaavoq aamma niueqatigisaq kinaluunniit nuna niueqatigisinnaasarput niueqatigisariaqarparput aningaasanik isaatitsiniarutta. Karsi immerniarutsigu avammut niuerutitsinnik. Taamaattumik USA-p imminit suleqatigineqarnissaa niuerneq eqqarsaatigalugu tupinnartuliaagunanngilaq. Nuna allarpassuit aamma suleqatigineqarmata niuernikkut. Uumali isumaqarpunga allaanerussutigigaa atorfissaqartinneqarmat nipi pitsaasoq ataatsimoorluni saqqummersassaq taannalu siunertarineqarsimasinnaavoq naluara. Eqqoriaaginnarpunga. Pavia. Uani maluginiagara unaavoq nunatta aamma namminersulernissaq siunniunneqartoq qangali eqqarsaatigalugu, nunanut allanut oqartussaasoq naalakkersuisoq atorfilinnut amerlanerusunik pisariaqartitsisoq. Pingaaruteqarpoq taanna pissutigalugu aamma uagut nammitsinneq soorlu Lars Emilip oqaatigisaa tunuatungaaniittoq. Qulequttanik pilersitsisarnissarput sapinngisamik uagut annertuumik oqartussaaffimmik oqariartuutitsinnillu imalimmik isumaqatigiissuteqarnissaq imaluunniit isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqarnissaat pisariaqarmat. Tassa nukittorsaanissaq nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmi pisariaqarpoq pinngitsoorani. Uagut dagsordeni oqariartuutissarput nammineq pilersittariaqaratsigu aamma. Una tikilaarusunnarpoq aamma eqqaaneqarmat, naak uunga ungasilaaraluartoq illit nammineq aamma ippassaq eqqaasat, taanna Sofia aamma eqqaalaarmagu akerliussutsimik takutitserujussuareernerup kingorna soorlu inuiaqatigiittut nipaallisugut eqqarsaanuna sammisatsinnut tunngasoq sungiukkipput. Tassa 15. marsi 2025 annertuumik iliuuseqartitsivoq Juulsinni. Taannalu inissaminiittut taamanikkut nalunanngilaq. Aamma ilumoorput oqariartuut una taakku massakkut soorlu nipi allanngortoq nunatsinni. Naalakkersuisut aniguinissamik imaluunniit periarfissanik ujartuinerulertut nalunanngilaq USA-mut illuatungiliiginnaratik. Immaqa aamma taanna aqqutissaavoq. Kisianni aamma naalagaaffiit qanittut Lars Emil taasaatut Canadakkut aamma uagut periarfissanik ujartuiffigisariaqarpugut nammineq utaqqinagit nammineq uagut ullormut oqaluuseriassamik pilersitsinitsigut anguniagassanik taakkartuinitsigut taanna pissaaq. Allat utaqqiinnarnagit. Lars Emil, tassunga arlaannik ilassutissaqarpa? Tassa ila nunatta periarfissara suleqatissarsiorneq. Suleqatigiinneq, aporaannerunngitsoq suleqatigiinneq. Aamma isumaqarpunga taanna atorluarutsigu nunatta inissisimanera marloriarlugu taareerpara qanoq pingaartigisoq ila geopolitiskimik inissimagut pingaartorujussuarmi. Taannaana pillugu. Nunattalu pisuussutaa pillugit taamarsuaq soqutigineqartugut. Immaqa uagut inuttaasut soqutigineqarneruallaanngikkaluarluta. Kisianni soorunami uagut pisussaavugut namminiussuserput taanna takutissallugu nammineq kiinnissalluta. Ila massakkut aamma isumaqarpunga pisariaqartoq assigiinngitsuusinnaapput Danmarkip USA-mut kiinnertarnera Kalaallit Nunaatalu USA-mut kiinnertarnera. Ila Danmark malittuaannarsinnaanngilarput sutigut tamatigut assigiinngitsorujussuugaat Danmark nunarput nunanut allanut politikkia maannamut aalajangertarsimavaa sulilu aalajangersaralugu. Kisianni taanna najoqqutariinnarpallaarnagu. Maannamut aaqqissuussaq taamaappoq. 2009-mili ukiut 15 qaangiutereersut, 16 qaangiutereersut inatsit pilersut atorlugu suli Danmarkip naalagaaffianiipput. Taamanikkut pissutsit ullumikkumut naleqqullugit allaanerujussuupput. Obama taamani præsidentinngoqqammerpoq USA-mi, suna tamarmi neriuutissanik ulikkaarpoq. Kisianni ullumikkut periarfissat 2009-mi atulersup Namminersornermut Inatsisip ammagai nunatta namminersulivinnissaanut periarfissat paragraf 21-miittut. Taakku isumaqarpunga eqqumaffiginerusariaqarput killissanik ujarlerpallaartut. Oqarnata nunanut allanut illersornissamullu politikki Danmarkip akisussaaffiga, aap, kisianni taanna tigusussaavarput, tigunissaalu taanna piareersarlugu imatut imatullu alloriarpugut. Pingaartorujussuuvoq taamatut iliulernissarput. Taamaaliunngikkutta kalitaaginnassuugut Danmarkip arlaanni apuaffeqarpat, taava aamma ilanngulluta aamma apuateqataassuugut. Isumaqarpunga namminiussutsimik kiinnernissarput, naalagaaffinngorniarpalaartumik politikkeqarnissarput. Politikerit isumaqarpunga tassuuna eqeersimaarnerusariaqartut, nunarput nammineq qanoq kiinnissanersoq, qanoq suleqatissarsiorsinersoq, uanga isumaqarpunga kimmut kangimullu angisuunik suleqatissatsinnik periarfissaqartut USA kimmut, Canadalu, taavalu kangimut Europa, EU. Suleqatigiinneq taanna nunani allani suleqateqarneq taanna tassaniippoq. Kisianni aamma una eqqaanngitsuugassaanngilaq nunatsinni naalakkersuinikkut politikkip tungaatigut. Soorlu aamma suleqatigiilluavittoqartariaqartoq. Tassami marsimi qinersereernerata kingorna maannamut naalakkersuisunngortut marluk tunuareerput, naak uunga toqqaannartumik tunngassuteqanngikkaluartoq. Taanna taalaarusullugu kisiannili aamma ippassaq decembarip aqqarnganni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq tusagassiorfinni nalunaaruteqarpoq. Tassa naalakkersuisumik siunersiuisoqarsimanerarlugu tassa samråd taama taasarmassuk. Issuavigilaassavara taanna tusagassiuutini nalunaarut. Tamatumunnga peqqutaanerpaajulluni Inatsisartuni ilaasortat paragraf 37 aqqutigalugu apeqqutaat arlallit aammalu ataatsimiititaliap allakkatigut apeqqutai qaammatini arlalinni saaffiginnissutai akineqarneq ajormata. Aamma peqqutit allat uani taaneqarput. Kisianni una nalunaarutip naajartornerani allassimasoq immikkut maluginiarpara tassalu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat amerlanerussutillit nunanut allanut ilisimatusarnermullu naalakkersuisumik suleqateqarniarneq kipiluttunarivaat. Tamanna Inatsisartutut sulinermi ilungersunartutut ataatsimiititaliami ilaasortanit amerlanerussuteqartunit nalunaarutigineqarpoq. Taanna tikilaarutsigu, taanna ila suleqatigiinneq eqqarsaatigalugu maanna eqqartuinitsinni. Lars Emil, nappaariaravit siulliutilaassavakkit, tassunga qanoq oqaaseqarpit? Isumaqarpunga aamma taanna maluginiarpara uanga naalakkersuisoqatigiit iluanni taamatut isumaqatigiinngillat naalakkersuisut iluanni, naalakkersuisoqatigiit iluanni aaqqinneqartariaqaraluarpoq. Immaqa sakkortuallaaraluarnersoq oqassaanga naalakkersuisut siulersorneqarnerat ersarinnerusariaqarpoq. Ila naalakkersuisuni ilaasortat marluk tunuareernerat taasat taavalu naalakkersuisoqatigiit partiit marluk akornanni aporaanneq naalakkersuisut siulittaasuanni inissinneqartariaqarpoq, aamma naalakkersuisut politikkiat. Imaanngitsoq Siumukkut, IA-kkut, Demokraatit immikkut taama politikkilersortut ingerlassakka, Kalaallit Nunaat politikkia. Partiinut ataasiakkaanut politikkerput nammineq partiitut ingerlatissavarput, kisianni nunap siulersorneqarnerani nunap soqutigisaa ingerlanneqartariaqarpoq. Ataatsimiititaliami siulittaasoq Pipaluk Lynge arlaleriarluni uani aallakaatitsivimmi aamma imatut oqariartuuteqartareerpoq. Naalakkersuisoq suleqatigiuminaattutut ilaanni oqaatigisarlugu. Sofia, uunga killittoqarnera illit qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Nutaajuallaarsoringilara siusinnerusukkut naalakkersuisuusartut aamma taamatut nipilimmik isornartorsiorneqartarmata. Isumaqarpunga ajornartorsiut imminit naalakkersuisumik kisimi inissisimanngilaq. Kisiannili Inatsisartut namminneerlutik taanna iliuuseqarfigisinnaavaat piumassuseqarunik. Assersuutigilara Danmarkimi Folketingimi nunanut allanut ataatsimiittartua taanna inatsit tunngaviusoq Nunaannami allassimavoq. Taakkua pinngitsooratik nunanut allanut tunngasuni apeqqutini suliaqartoqartillugu pinngitsooratik akulerunneqassasut. Taamaattumillu naalagaaffiup Danmarkip nunanut allanut ministeria qanoq iliuuseqarsinnaanngilaq ataatsimiittartoqatigiit taakkua akulerutinngikkunikkit. Nunatsinni Inatsisartut inatsisaanni allassimasoqanngilaq, taamatulli pisussaaffiliisumik imaluunniit ataatsimiititaliamik pisinnaatitaaffimik tunisisumik pinngitsooratik naalakkersuisuminngaanniit ilisimatinneqartarnissamik imalimmik aammalu akulerutsinneqartarnissamik imalimmik soqanngilaq. Taamaattumik naalakkersuisut kikkulluunniit isornartorsiorneqarnissaat soorunalimi inissaminiittarpoq. Kisianni Inatsisartuniippoq, Inatsisartuni partiit siuttuiniippoq, Inatsisartut siulittaasoqarfianniippoq, ima aqqutissiuutissallugu ataatsimiititaliaq taanna taamatut inissisimasoq pinngitsoorani inatsisitigut pisinnaatitaaffilerneqassasoq nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngatillugu apeqqutini suliaqartoqartillugu. Taanna suli inissisimarpasinnginnamikku ukiut arlallit matuma siornatigut oqallisigalugu aallartippoq. Taamaattumik Inatsisartut namminneerlutik aamma taanna suliassarivaat, iluminni anguniarunikku taanna. Kisianni Inatsisartut pingaarutilerujussuugamik, Inatsisartuniikkamik qinikkat oqallinnermikkut uagutsinnik akuutitsisinnaasut. Maluginiarparalu ukiaanerani ataatsimiinnermi nunanut allanut tunngatillugu politikki pillugu nassuiaat ilanngunneqanngilaq upernaamulli kinguartinneqarluni. Taamaammat Inatsisartut aqqutigalugit partiit qanoq isumaqarnersut isummersornersut nunanut allanut tunngatillugu apeqqutini pisoqarfioqisumi piffissami taanna tusanngitsoorparput. Taamaattumik nipaannermik taanna oqaatigisarput maluginiagarput isumaqarpunga aamma tassaniittoq. Isummersortoqanngitsoorpoq periarfissaq taanna suna pillugu pinerpoq peerneqarsimammat. Pavia, ilumoorsoraajuk oqaatigineqartoq makku? Tassa isumaga aamma illit siusinnerulaartukkut taariikkattut. Tassa nukittorsaaneq naalakkersuisoqarfimmi pisariaqarpoq. Nalinginnaasumik malinnaasutut, tusagassiuutit aqqutigalugit. Taavalu assigiinngitsunik inissisimaffigisartakkannik maluginngitsoorsinnaanngisakka, taasariaqarpakka tassa. Malunnarmat atorfillit qaffasissumi atorfillit inissisimasut Namminersorlutik Oqartussani assigiinngitsunik pisortaqarfiit akornanni isumaqartartut. Aammalu taamatut ittoq nalunanngilaq Naalakkersuisut akornanni. Taavalu partiit assigiinngitsut akornanni soorlu aamma taaneqareersoq. Pisariaqarpoq ataatsimoortumik pissusilimmik Naalakkersuisut qisuariartarnissaat, pilersaaruteqartarnissaallu. Siunniutaq taannaavoq tassa oqartussaaffiit annertunerusut nunatsinniit ingerlanniarneqarnerat. Kisianni taakku pissarsiarissagut imaluunniit taakkua piviusunngortissagutsigit aqutsisoqartariaqarpoq, Naalakkersuisut siulittaasuat suanninngaanneersumik suut apeqqutit assigiinngitsut qanoq isumaqarfigineqassanersut sunalu siunertaralugu iliuusissat ilusilersorneqassanersut. Tamanna maanna takusinnaasakka malillugit piunngilaq. Nukittorsaasoqartariaqarpoq tassami tungaatigut. Iluatinnartorujussuuvoq massakkut pitsaalluinnartumik isumaqatiginninniartarnerit eqqarsaatigalugit nunanut allanik. Inissisimalluarpugut Europa tungaanut, USA tungaanut, Canada tungaanut. Taakkua attaveqarfigineqarneri, isumaqatigiissuteqarfigineqartarnerilu pisariaqarput, piffissaq maangaannartissavarput taakkua atorluanngikkutsigit. Ila soorlumi iluminni tamakkuninnga eqqartuisarsimassagaluartut, Lars Emil. Tassa taamaattoqaraluarpoq ila naalakkersuisoqatigiinneq tassa suleqatigiinneq. Suleqatigiippalaanngitsumik imminut isornartorsiorneq tusagassiorfittut. Soorunami inissaqassaaq Sofia oqarneratut naalakkersuisut ataasiakkaat aamma ataatsimoorlutik nalilerneqartarnissaq naatsorsuutigiuaannartariaqarpaat taanna demokratiummat. Kisianni aamma naalakkersuisoqatigiit apeqqutinik taama pingaartigisuni. oqaloqatigiinnerunissaat, ataqatigiinnerunissaat, alloqassaaqatigiinnerunissaat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq pisariaqarluinnarpoq. Aamma Sofia isumaqatigilluinnarpara nunat allanut illersornissamut ataatsimiititaliaq piginnaaneqarnerulersittariaqarpoq, Naalakkersuisut iliuuseqassagunik sumilluunniit, isumaqatigiissuteqassagunik sumilluunniit. Taava taanna ataatsimiititaliaq tassannga piginnaatitsissumik peqqaarlutik aatsaat taamaaliorsinnaasunngorlugit. Maannakkut taamaannginnami taannaana toqqissimanngitsulaasoq. Kisianni tassa isumaqarpunga naalagaaffinngorniarpalaartumik pissuseqarnerusariaqalersoq aamma politikkerigut. Politikkerigut allaanngillat imminnut soqutigisut. Kalaallit Nunaat naalagaaffinngornissaanut taanna siuarsaalerunngilaq, naalakkersuisoqatigiit suleqatigiinnatik saqqummersut. Kisianni siunertarisuinnagaat iliuutsigut tamarluinnarmik siunertaqartariaqarput naalagaaffinngornissamut piareersarnartut. Suut tamarmik, suut tamarluinnaq qissaavik. Soorlu ila aalisarnermut inatsisiliortoq taanna taalaarpara oqallinnermik taaneqartuaannarmat. Aalisarnermut inatsisiliortoqarsinnaanngilaq naalagaaffinngornissaq siunertarigaanni namminersortunik ingerlalluannginnerulersitsisumik. Namminersortunngorniarsinnaanngilaq nunarput namminersortunik atugarliortitsilluni. Eqqarsartaat taamaattut tamarmik pulasariaqarput politikerit niaquginut, naalagaaffinngornersoq pimoorullugu sulissutigineqassappat. Taanna aamma Paaviaqqap oqaatigisaa isumaqatigaara, apeqquterpassuarnik akissuteqarnissamut naalakkersuisoqarfiup qularnanngitsumik aamma piffissaalatsip sulisui ikittuaakasuugamik. Nunat allanut illersornissamut naalakkersuisoqarfiup sulisui immaqa assaat marluk inuit amerlatigisuinnangajannik sulisoqartut, apeqquterpassuarnik ingerlaannartumik akilerisinnaanerat naatsorsuutigineqarsinnaassanngilaq. Taamaassinnaassagunik sulisunik amerlanerusunik tunineqaqqaartariaqassapput. Kisianni illuatungaanilluni taanna isornartorsiunut Inatsisartunut taavalu aamma Naalakkersuisunut. Naalakkersuisoq naammaginartumik attaveqarsimanngikkuni taassuma upissunneqartariaqarpoq. Kisianni aamma Inatsisartut akisussaaqataapput, pingaartumik partiit naalakkersuisooqataasut ilaasortaat akisussaaqataapput naalakkersuisut ingerlalluarnissaannut. Ukioq una kingumut qiviarfigilaariarutsigu Trumpip ernerata tikeraallarmatigut ukiup aallartinnerani. Taanna aallarnerfigilaariarutsigu ukiup naajartornerani Trumpip nunatsinnik soqutiginninnini kingumut aamma nalunaarutigeqqippaa. Piffissallu ingerlanerani Europamiit aamma nipituuliutigineqartunik arlariinnik aamma pisoqarpoq, Macron tikeraallarmat tamakkua eqqaalaaginnarsinnaavagut, EU-mi oqaluttarfiit pingaarnersaanni aamma nunarput eqqaallattaarneqarpoq. Qallunaat Nunaanninngaanniit verskoornersuaq immaqa taamatut oqaatigisinnaagutsigu piulerpoq. Illuatungaanilu aamma Amerikkarmiut suli aamma persarinninneruleriartorlutik. Ullumikkut massakkorpiaq nipaallisimasoqalaarunarpoq. Unaana tikikkusumisaarlugu ikippallaaqaagut, qajannarpallaaqaagut nunarujussuarmut taama piumaneqartigisumik inissisimanitsinninnut. Sulisussat tungaatigut suliffeqarfiit sulisussameertut tusartarpagut, naalakkersuisoqarfik eqqarsaatigiinnarlugu aamma ila sulisoqarnerpaajunngitsoq aamma tusartarparput. Qajannarnerput taanna arlaatigut ernummatigisariaqanngilarput. Lars Emil. Ja, tassa taanna ileqqoriatsigu nunatsinni ikittunnguunerput taanna immaqa oqarsinnaavoq utoqqatsissutisartigu. Qanoq amerlatiginerput qanorlu ikitsiginerput tassani apeqqutaanerunngilaq, sakkutuulersornianngilagut. Amerlasuunik sakkutooqarsinnaanngilagut inuit ikittunnguugatta. Kisianni nunatta inissisimanera taanna allanngortinneqarsinnaavoq qanorluunniit ikitsigaluarutta, qanorluunniit amerlatigaluarutta. Nunatta geopolitiskimik pingaarutaa nunarsuarmi ima angitigivoq. Taanna najoqqutaralugu nunarujussuartut pissusilersorsinnaalluta allaat. Ila tamarmik soqutigisaannik pisuussaqarpugut, tamarmik soqutigisaannik nunarput inissisimavoq. Taamaattumik taanna isumaqatiginninniarneq tunngavissatsialaavoq USA-mut Europamut isumaqatigiissuteqarnissamut, immaqalu aamma Canadamut isumaqatigiissuteqarnissamut. Tassa taanna imminut annikigineq ileqquliuppallaassanngilarput, uagut ikittunnguunerput eqqarsaatigalugu aap annikiginarpugut ikikkatta. Kisianni nunarput annikiginanngilluinnarpoq, pingaartorujussuarmik nunarsuarmiut tamarmik soqutigisaannik inissisimaffeqarami. Sofia, ilumoorsoraajuk tamanna? Lilane isumaqatigilluinnarpara aamma kingumut qiviarutta tulluusimaarutigisassani ulikkaarsorivunga taamanikkut namminersorneruneq aallartimmat piulermat, taamanikkut siuttuusut taakkuullutik isumaqatiginninniarnermikkut EU-mut isumaqatigiissummik pilersitsip ullormanna tikillugu nunatta karsianut aningaasarpassuarnik suli isaatitsisunik. Ilinniartitaanermut tunngatillugu isumaqatigiissutit, aalisarnermut tunngatillugu isumaqatigiissutit, nunanut allanut tunngatillugu isumaqatigiissutit. Inuit ikikkaluarluta siuttuissaarnitsigut taavalu aamma siuttut sukataarnerisigut ilungersornerisigullu isumaqarpunga aamma eqqaamassagut taakkuusut angusassaq imaannaanngitsoq anguneqarsimammat. Kisianni aamma illuatungaatigut ullumikkut isumaqarpunga isumaliutigisariaqakkatsinnut ilaasoq. Inuit amerligaluttuinnartut illoqarfinni ikinnerusuni katersuukkiartornerisigut. Sinerissami inuit ikiliartortillugit soorunalimi aamma eqqarsaatitsinniittariaqarmat nuna taanna taamaanngitigisoq qanoq ilillugu illersussavarput. Avataaninngaanniit innarlerneqannginnissaa siunertaralugu. Taannalu apeqqut immaqa aamma tikittariaqarsorivippara inuit katersuukkiartornerisigut, inuerukkiartortuni imaluunniit ikinnerusuni inoqariartortuni illersornissaq eqqarsaatigalugu periutsit qanoq ukua ittut atorsinnaagigut atortariaqarigullu nunatta illersornissaa eqqarsaatigalugu. Paaviaaruk, unami qularutissaanngilaq illersortissaqarluarunartugut imaluunniit. Tassa taamaappoq uagut atorluarnissaa, atorluarnissaalu qanoq ittumik atorluarnissaa apeqqutaaginnarpoq. Una tikikkusukkiga, nunatsinni inuusuttut, imminnut piukkuttut, imminnut piumaffigisut atorfissaqartippagut. Taamaattumik piukkunneq imminut saqquminerusariaqalerpoq inuusuttuni. Massakkut suli annertoorujussuarmik Danmarkiminngaanniit assigiinngitsutigut atorfilinnik inissisimasoqarpoq. Annertunerusariaqarpoq imminut tunniusimasinnaaneq suliffinnut assigiinngitsunut nuttaqattaarani taanna tusarsaaqimmat Namminersorlutik Oqartussat iluanni. Imminut piukkuttut kalaallit amerlanerusariaqarput. Tassunga killinnitsinni sammisamut allamut, tassami, sammisarput taanna ingerlaannarpoq. Ikaarsaarfissaqarpugut, tassami arfininngormat danskit nutaarsiassaqartitsiviini TV2-mi DR-ilu ikillugu taavaana aamma oqaluuserineqaqqilersimasugut. Sunaaffami unnuap ingerlanerani USA-p tungaaninngaanniit illersornissaq pillugu periusissiaq nutaaq saqqummiunneqarsimasoq. Tassanilu immikkut maluginiarneqartoq tassaavoq nunarput immikkuullarissumik eqqaaneqarsimanngimmat. Kisiannili uani periusissiami nutaami Europa qanoruna. Isiginiarneqartorujussuulluni. Ilaatigut USA-p tungaaninngaanniit isumaqartoqarluni Europami nunat nunasisunik isaaffigineqarpallaartut. Nunallu taakku sukannersumik iliuuseqartariaqartut. Kiffaanngissusertik, kinaassusertillu innarlerneqannginniassammat. Taanna tunngavigalugu oqaluuserineqangaatsiarpugut nutaarsiassaqartitsivinni taakkunannga. Imatullu oqariartuuteqartoqarluni. Periusissiami tassani nunarput toqqaannartumik eqqaaneqanngikkaluartoq puiorneqarsimanissaa ilimagineqanngilluinnarpoq USA-p tungaaninngaanniit. Qanoq ilissi eqqarsarpisi? Lars Emil. Tassa immaqa isumaqarpunga tassani paasilluartariaqartoq una, ila Danmarkilu uagut immitsinnut attaveqatigiinnerput nammineq aalajangigassaqarput. Aamma misigissutsinik taanna amerlasuutigut tunngavoq. Kisianni suut tamarmik misigissutsit tunngavigalugit aaqqinneqarsinnaanngimmat ila Danmarkip qisuariartarnera. Taanna USA-minngaanniit soorlu saqqummertut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Amerlasuutigut uunga tunnganerusarput soorlu nunatsinnik piginnittuunermini arsaarneqarnissaminik ernumasoq. Taanna Taanna uagut tunngavissarinngilarput. Uagut tunngavigissavara uagut namminiussutsitta ataqqineqarnissaa Danmarkiuppat, USA-uppat allaappataluunniit. Taamaattumik uanga isumaqarpunga taanna maluginiartariaqartut soorlu illersornissami Danmarkimi ministereqarfiup alaatsinattarfiat qanoq taassanerparput, FET-p nalilersuinera Danmarkiminngaanniit isiginnilluni takunninneruvoq. Isumaqarpunga uagut mianersuuttariaqaripput Danmarkip aamma assigiinngitsunik soqutigisaqarnera eqqarsaatigalugu milugukkiartorpallaassanngitsugut Danmarkip naalagaaffianut. Imaanngilaq avissaarnissamut oqaluttunga massakkut. Kisianni oqarusuppunga kinaassuserput Danmarkimut qimaasaqattaarpallaarnata namminiussuserput annertusartariaqarparput. Illersornissaq pillugu periusissiaq saqqummersoq. Sofia, illit arlaatigut eqqarsaatersuuteqarfigaajuk? Tassa malinnaavigerujoorpakka, malinnaaffigivakka taanna pillugu ila oqallinneq annertoorujussuuvoq. Soqutiginartualu uaniissorivara uanga isinni isigalugu siunertarineqartutut immat aammalu oqaatigineqarmat EU-p naalagaaffinnik 27-nik massakkut kattuffiusup suleqatigiiffiusup taassuma sanngiillisinneqarnissaa ilaatigut siunertarineqartoq oqaatigineqarluni. Siunertaasorlu unaasoq naalagaaffiit taakkua 27 imaat qaqugu pinerpoq namminiilivillutik EU-mut atajunnaarlutik inissisimalernissaat EU-mik qitiusumik aqunneqaratik, taavalu taassuma kingunerisinnaasaa ernumatigineqartoq tassaasoq nunat taakkua Europamiittut imminnut sorsuutilernissaat qanillissasoq taamatut pisoqassappat nunat assigiinngitsorujussuarmik aamma taakkua, taavalu taamaammat siunertaq pingaartoq maluginiarpara oqaatiginiarneqartoq tassaasoq EU-p sanngiillisinneqarnissaa taamatut ataatsimoorfittut. Kisianni eqqaamassaagami EU tassaagami aamma USA-p niveqatigisaa pingaarnerpaaq, anginerpaaq. Taamaammat qanoq isilluni EU-mut taamaasillunilu aamma Danmarkimut tunngatillugu, taanna periusissiaq eqqartorneqartoq, sunniuteqassanersoq soorunalimi eqqartorneqartorujussuuvoq. Unali aamma pingaaruteqarsorinarluni USA-p nammineerluni oqaatigisaa unaasoq aamma oqaatigineqarmat NATO aqqutigalugu illersornissamut nammineq qulakkeerinnittutut inissisimajunnaarnissani oqaatigigaa. Taannalu piviusunngussappat taava nunatta aamma illersorneqarnera soorunalimi kalluarneqassaaq, nunatta illersorneqarnera aamma NATO-minngaanniit aamma isumagineqarmat. Aammalu nunatta EU niveqatissatut annertusaaffigineqarnissaanut tunngatillugu ukiaq manna Naalakkersuisut siulittaasuata aamma ila tikeraarlugu aamma taamatut nipi oqaatigimmagu taamaammat sunniutigisinnaasaat arlaliupput. Aviaq. Illersornissaq pillugu eqqartorneqaraangat ima eqqarsaatigisagaarullu kingulliit tassaavoq NATO-p isamisinnaanera. USA peeruppat NATO nukiaruttussaavoq. USA nunarsuarmi sakkutooqarnermut aningaasanik atuinerpaajuvoq. Taavalu tamanna pissutigalugu annaassagaluarutsigu, Europa imaluunniit NATO-mi ilaasortat sanngiillerujussuartussaapput. Tamannalu tassa ulorianartoq uaniippoq Putinip atorluassagamiuk. Atorluartussaassagamiuk. Taannalu tunngavigalugu massakkut qanoq iliuutsini, qanoq iliuuserisarlugit. Aamma una uanga assut eqqarsaatigisartagara piffissap ingerlanerani Trumpip Putinimut qanoq iliuusii oqaloqatigiissimagaangami assut inussisarnisaartarput. Qimassimalertorsimagaangami sivitsoriartornerani Trumpi assut Putinimut appisaluussisarpoq. Taamaattumik imminnut taamaaliunnerat eqqarsaatigalugu pingaaruteqarpoq NATO-p sapinngisamik NATO-mi ilaasortaninngaanniit aamma USA-mi akuuffigineqartoqarnissaa. Taanna pingaarutilerujussuuvoq. Aammami taanna aallaqqaammut aamma eqqaalaagarput nunat taakku siuttuisa eqqarsariaasiat imaluunniit periusaat aamma assigiinngitsupilussuuvoq ilaanni tigullu uatsinnut immaqa qanoruna. Paasiuminaassinnaalluni. Ippassaruna TV-kkut ilanngutassiami takusunga Putini apersorneqartoq. ima oqarpoq: Uagut sorsukkusunngilagut, kisianni saassunneqarutta soorunami akissuugut. Taamatut pajaaq nipilimmik oqariartortoq maluginiarpara. Illersornissaq pillugu periusissiaq una, USA-minngaanneersoq, eqqarsaatigalugu uku ilappit oqaaserisaat najoqqutaralugit, arlaannik ilassutissaqarpit, Lars Emil? Una, siullermik oqaatigilaarlara Putin ilaannik pujortaramiuk kina Ukrainemut saassussuulersoq februar 22. Ukraine saassussuunngilaq. Putin saassussuuvoq. Kisianni una oqaatigerusuppara taakku oqaatigisaat tunngavigalugu nunatta soqutigisaat qulakkiissagaanni isumaqavippunga illuatungeriinni isumaqatigiissuteqartariaqartut Europalu USA-lu. Aamma NATO sanngillitinneqaratarsinnaanera eqqarsaatigalugu. Ila nunatta illersorneqarnissaanut soorlu Kinakkut, Ruslandikkut nunatsinni tiguaaniarsinnaanerannut illersuutissaq pingaarnerpaaq uaniippoq illersornissakka USA suleqatigissagutsigu. USA nunatsinni sakkutooqarfeqartillugu ulorianartoq Nordkoreaminngaanniit imaluunniit Ruslandiminngaanniit, Kinaminngaanniilluunniit taanna annikinneruvoq. Taamaattumik Pituffiup saniatigut siornatigut sakkutooqarfigisimasut Kangerlussuarmi imaluunniit Narsarsuarmi pilersitseqqiffigissallugit soqutiginera aamma oqaloqatiginnissineqarsinnaavoq USA-mut immaqalu Tunumi sakkutooqarfigisimasut ilaatigut imaluunniit nutaanik pilersitseqqinnissamik ima EU tassani suleqatigineqarsinnaavoq. Tassa imaappoq allanik suleqateqarnitsigut nunatta illersornissaa qulakkeerniarsinnaavarput. Una aamma oqaatigerusuppara Naalakkersuisuni siulittaasuusimasup Múte Bourup Egedep oqaasia siorna tamatuma nalaani marsimi isumaqatiginnginnerusut nalaanni danskiunianngilagut, aamma amerikamiunianngilagut, kalaaliusugununa. Tassa imaappoq Danmark pillugu imaluunniit USA pillugu nunatsinni iliuutsigut aalajangersassanngilagut nunatsinni soqutigisagut suleqatiginnikkusunnerput. Taanna pingaartorujussuuvoq. Soorlu assersuutigalugu pisuussutigut uumaatsut nalunngilagut soqutigineqartorujussuusut taakku ilagaat taassallugilluunniit maannakkut paqumiipajaakkagut tassa aatsitassat qaqutigoortut. Aatsitassani qaqutigoortunik silarsuaq qilappoq. Kina kisimi taakku pigai nunattalu. Taamaattumik taakkununnga eqqarsartaaserput aamma illersornissakka uagut isumannaatsumik inissisimanitsinni sunniuteqarsinnaasoq allaat. Taanna isumaqarpunga aqilisaqqittariaqaripput. Soorlu apeqqut taanna mattutereernagu USA-mik EU-millu immaqa isumaqatigiinniarnerit ingerlanneqarsinnaasut aatsitassani atorluaaneq aamma isumannaatsuunissamut inissisimanissatsinnut tunngassuteqarujussuummat. Ippassaq suleqatitta Qanoruumi Pikkip aallakaatitassiaa TV-kkut aallakaatipparput tassalu nunanut allanut sillimaniarnermullu naalakkersuisumik oqaloqateqarnera, ippassaq unnukkut Vivian Motzfeldtimik oqaloqateqarnera ippassaq unnukkut aallakaatinneqarpoq. Tassani Pikkip Vivian aperivaa kikkut iligisutut isigisinnaavagut. Taava Vivian ima nipilimmik akivoq: Nunat tama oqartussaaqataaneranik illersuisut iligaagut. Ilissinnut apeqqut taanna apeqqutigerusunnarpoq: Kikkut iligisutut isigisinnaavagut? Pavia. Aap, tassa eqqissisimasumik toqqissisimasumillu inuunikuuvugut uanga taamatut misigisimanikuuvunga, uku ukiut kingulliit pingasut marluk imaluunniit ataaseq eqqarsaatigissanngikkani NATO-mik ilaasortat suleqatigiinnerat taanna tassaavoq nalunngilarput toqqissisimasumik taavalu aamma taakku oqaatsit atorneqartut tama oqartussaaqataanerani ataqqinnittut tassa taakkuupput NATO-mi ilaasortat. Taanna allanngortikkuminaappoq aamma isumaqarpunga taanna aalajangiussimasariaqartoq. Kisianni ulorianartoq aajuna USA-miit præsidentiusumi massakkut nalorninartumik inissittarpaa ilaanni piffissap ilaanni, ilaannilu ajunngivissumik oqariartuuteqarsorunartarluni. Kisianni taanna tassa uagut ilusilersoqataaffigissavarput siunissaq kikkut suleqatiginerit aamma illersornissaq eqqarsaatigalugu. Naak nalunanngikkaluartoq, NATO tassaasoq illersorneqarnissatsinnut qularnaasoq. Kisianni ilusilersornissaa siunissaq eqqarsaatigalugu eqqummaariffigineqartariaqarpoq naalakkersuinikkut. Sofia, apeqqut taanna illit qanoq akisinnaaviuk? Kikkut iligivagut? Iligivagut taakkua isumaqatigiissuteqarfigisimasagut iligisassatut. Ullut sukkasoorujussuarmik allanngorarfiusoq pileriataarneranni eqqarsarnartarpoq iligisorisat iligiunnaarnguatsiarlugit, ernumanarsisinnaasaarluni kisianni iligisat isumaqatigiissuteqarfigisimasat taakkua iligivagut. Lars Emil, aamma illit aamma isumaqarpit? NATO-mi ilaavugut ullumikkut, NATO pivoq. NATO atorunnaassagaluarpat taava aamma sillimmartartariaqarpugut, ila immikkut USA isumaqatigiissuteqarfiginissaa suli pisariaqarnerulissaaq, immikkut EU isumaqatigiissuteqarfiginissaa suli pisariaqarnerulissaaq. Isumaqarpunga aamma taanna kinaassuserput taanna tamatigut aallaavigisariaqartut, ila immitsinnut tatiginngikkuttaaq, atitsinngaanniit tatigineqarsinnaanngilagut. Immitsinnut namminersoriartortutut pissusilersunngikkutta aamma avatitsinngaanniit namminersoriartortutut isigineqarnavianngilagut. Ataqqineqangaassaaq, aamma isumaqatigilluinnarpara Vivian oqaatigisimasaa taanna. Nunat, inuiaat naalakkersuisoqataaneranni ingerlanneqartut taakkua soorunami amerlanerpaatigut iligaagut. Ila ukua iligisinnaanngilagut, kisermaassillu naalakkersuisuni siuttulli Kinakkut, Ruslandikkut, Nordkoreakkut, allanik aamma taaseqarsinnaagaluarpoq kisianni demokratiskimik qinigaasunik aamma kisermaassiniartoqartarmat taakkua immikkut taaginnarpakka. Kisianni tassa demokrati tunngavigalugu ingerlasut taavalu aamma iligiit suleqatigiiffia NATO ullumikkut piusut taakkuupput. Trumpip sakkulersorluni tiguaaniarnermik, nunatsinnik tiguaaniarnermik oqaaseqarnikuunera. Allaammi aamma aningaasat atorlugit tiguaaniarnermik oqaaseqarnikuunnginnera taakku tusaanngitsuusaaginnassavagut. Lars Emil. Tusaanngitsuusaarneqarsinnaanngillat, ila soorunami isumaqarpunga aamma maluginiarpara, taanna oqarneq immaqa oqariataarnerinnaavallaarsimasoq soorlu uteqattaanngikkaa maluginiarpara. Aamma soorunami nuna sakkutooqanngitsoq sakkulersorluni tiguarniarneqarsinnaanngilaq. Aamma nuna 56.000 inulik 350 millioner inulimminngaanniit tiguarniarneqarsinnaanngilaq, ila, Biibilimiluunniit tamakku eqqartorneqarsimagaluarpata, inorujussuit inoaqqallu akornanni assertuunnermut. Taamaattumik uanga isumaqarpunga taanna oqariataarneruallaarsimasoq. Kisiannili uminnga oqariartuutaavoq Trump kissaatigivippaa Kalaallit Nunaat qanittumik suleqatigiinninissani pissutigalugu nunatta inissisimanera najoqqutaralugu USA-p nunallu killiit illersornissakkut isumagineqarnissaat Kalaallit Nunaanninngaanniit isumagineqarluarnerpaasinnaammat. Soorlu Nordkoreaminngaanniit aallartitsoqaraluarpat missilimik. Taava siullerpaamik takuneqartussaq tassaavoq Pituffimmi radariminngaanniit. Taamaattumik nunatta inissisimanera taama pingaartigivoq USA-p nunallu killiit allat ajortumerneqannginnissaat nunatsinninngaanniit isumagineqarpoq. Uanilu killiffitsinni nunatta eqqarsaatigilluinnartariaqarpaa suli kikkut suleqatigissanerlugit. Sofia. Ilami aamma kisianni suleqateqareerpugut. Aap, sulini ingerlareerpoq. Ingerlavoq, aamma ingerlajuaannassaaq. Taamaattumik qularutiginngilara aamma naalakkersuinikkut suliaqartut eqqarsarput nunatta soqutigisaa salliutillugit imaat iliuuseqarniarlutik. Unaana oqaatigilaaginnarniarlugu, eqqumaffigisariaqaratigut aamma ilaqaratta aammalu taakkunanngaanniit ilaqarmat, inoqarmat siunertaqartunik Kalaallit Nunaata USA-mut alalluinnalernissaanik. Taamaattumillu isumatuut qanoq oqassaaq, qanoq oqaatigissavarput, upperinnippallaassanngilagut kikkut tamarmik nunatta soqutigisaa pitsaanerpaamik sullissigaa pissutigalugu nalunnginnatsigu aamma takoreeratsigu. Taakanngaanniit USA-minngaanniit siunertaqartoqartoq nunatta tamakkiisumik USA-mut atalernissaanik aammalu nunatsinninngaanniit aamma taamatut soqutiginnittunik aamma peqarmat. Eqqumaffigisassaasorivaraa maanngaanniit. Eqqumaffissarpassuagut. Tassalu ullumi decembarip 12-aappaanni oqalliffik taama Sofiap naggaserpaa. Qujanarlu ullumi nalilersueqatigilaarsinnaagatta Lars Emil Paaviaaraq Sofialu, akunneri naalluarisiuk. Qujanaq. Qujanaq.